Hello, assalamualaikum. Panibagung adlaw, panibagung vlog natu'. Na bihaun, harap kita ini pa Labuan. Pasal in brad natu', Brad Ramon Malcampo, iban namu' founder staff. Yadtu na-confine. So, bihaun, harap ta ini pa Labuan. Iban ta in manga brad ta ini. Dari Brad Pres Mahadil Talib dayn ha South Ubian. At the same time, pa imu staff, iban ini Brad Malmando, yadtu in Brad Teko Dian, Brad Ungas, founder staff, Brad Haji Kasbin. Iban na sin yari ha unahan ini, amun chairman taga Candilan, hi overall chairman, founder staff, Brad Javier King Umar. Ayan, harap ta ini pa Labuan. Manga taymanghud, iban niyu kami, harap na ini madtu pa Labuan. So, biya' manga taymanghud, sa tiyap-tiyap in bang awn problema sin member ta, atawa manga agad ha tumpukan iban sin under sin KRK 5 mu. Siyempre, subay natu' tabangan. Hangkan na madtu kami biya', yari na kami biya' na kuwan, na guwa' sin Labuan Hospital. So, yari pa kami ini nag-ready-ready. So, biya' na yan manga brad ta. Magsakarangsukul da isab kita, manga brad ta amun iban namu' ini. Dayn ha Crimson Chat Chapter, magsukul tuud kaniyu, iban sin manga chairman ta, iban na sin manga founder staff ta. Yari na kami bihaun, nag-ready na, sung na ini sumud pa hospital. Manga taymanghud, mabaya' lang aku shout out, in manga katan sin manga chapter nagpanabang, dayn ha dugaing-dugaing hula', manga brad natu', amun biya' sin problema, na-hospital hi Brad Ramon, na-confine siya. So, yari naka-send katu' pa GCash. Amun nagpakatabang, misan da kuman pila-pila na, in importante, bang matipun natu' katan manga taymanghud, lumaggu' da, misan maniyu'-tiyu', at least nakatabang kitaniyu. Muna-muna in chapter ngānan ku, biya' na sin Crimson Chat Chapter, amu in chapter ku. Muna-muna in nagpakarihil, ngānan ku in baran ku, hi Brad Alsim, hi Brad Junaidi Aligato, Brad Galib Sorong, Brad Faidgar Asanji, Sisi Nasali, Brad Jul Nasir Masula, Brad Haji Hatami, Sis Priselda Hatami, Brad Krishnan Usman, Brad Tani Osin, Brad Mukim Dammang, Brad Alan Wong, Brad Romel Palubun, Brad Boy Jamuddin, iban hi Sis Milin Ladja, iban hi Brad Andik Ladja. Magsukul tuud kaniyu manga member ku ha Crimson Chat Chapter. Iban na sin Grey Falcon Chapter ha Sibutu, Tawi-Tawi, hi Pres Aljan Sapal. Iban na sin Crystal Bird Chapter ha Pamukutan, Brad Merhasil Raja. Sukul tuud. Iban ni dayn ha New Marshoc Chapter, Tandang Sora, Quezon City. Pres Jing Manajil, magsukul tuud kaymu, Brad. Dayn ha Quail Bird Chapter, South Ubian, Tawi-Tawi, Pres Mahadil Talib, magsukul. Iban sin dayn ha Regional Chairman sin Davao, Chairman Atiullah Rahman, magsukul tuud kaymu, Chairman. Iban ni dayn ha Nicobar Chapter, Nicobar Pigeon Chapter ha Malagutay, Pres Alcid Sakilan, magsukul tuud. Iban siyempre, last but not the least, main office, magsarang-sukul tuud kita. Way pagbati laul timabang, especially Chairman natu' kalasahan, Chairman King Umar, founder staff, magsarang-sukul tuud kita kaniya. Sin way pagbati laul tumabang, katan sin manga taymanghud ta, manga members sin under 5 mu, bang awn da problema, bang kay nakaingat, masi-masi siya timutuku pagtabang, kasi-lasa pa manga taymanghud. So, alhamdulillah, manga taymanghud, yadtu ta na kiyaruhal kaina pa founder staff ta, hi Brad Ramon, in tatabangan niyu manga taymanghud, amun piyagkasihan niyu mari kāku', alhamdulillah, yadtu na kaniya. Nagsarang-sukul da isab kaniya kaniyu katan, kātu'niyu katan, sin katan sin nagpanabang. Nagsarang-sukul tuud kaniyu katan manga taymanghud. So, bihaun yari na kita ini ha guwa' sin hospital, sung ta na isab ini magbalik muwi'. So, yari na kita nagsakat pa manga sasakatan ta ini. So, yari na in manga taymanghud ta, oh, nag-ready na. So, mapit pa kita ini, kumaun-kaun marang ha kuwan. Yari na pa kami ini nakahapit ha McDo ini hangkaray. Nagsarang-sukul tuud da kuwan, kaymu Pres Mahadil Talib, magsukul tuud da pa McDo. So, bihaun yari pa kami ini ha guwa' sin McDo na, mag-selfie-selfie na kunu' ini, pa manga brad ta ini, ah. Picture-picture na kunu'. So, sung ta na ini mag-order pa lawm sin McDo. Kumabaya' sila minum kopi-kopi sin McDo kunu'. Iban sin burger-burger niya. Sung ta ini pa lawm. So, bihaun, yari na kita, sung sumud pa lawm sin McDo. Iban niyu kita manga taymanghud, ah. So, umorder na kitaniyu. So, biya' makauna dyan hinang ta ini, kain na didtu aku sin hospital, diyarahan aku sin manga member ku, si Priselda, magsukul tuud, diyarahan niya kita pack lunch. So, biya' kain na kiyakansuban pa kita, na bihaun, yari na isab kita ini sumud pa McDo. Na mag-order na isab kunu' ini. Biya' ini tuud in kuwan sin paymu. Kasi-lasa, magsukul tuud kita ha Pres sin South Ubian. Yari na kita bihaun nag-order ha lawm sin McDo. Hindi, magdupun-dupun ini. Biya', di' kita ini maingat magdupun-dupun. Kati mu na bin manga tau magimbiya' katu' ini. Di' maingat magdupun-dupun in mag-order. So, liya lumawag na kita ini, iban ta ini. Hira parupun ta. Yari na nagsin chairman ta ini. Yari kami limingkud namu' na yadtu, piya-order namu' in hambuuk iban namu'. So, hi-take out ta hadja kunu' in manga burger ta ini, pag-ubus. Umapit na isab kita ini, ha Karagasan, yari na isab kami pa manga iban namu' ini, mawn na isab ini marang, yari ha Karagasan. Na, yari na naka-ready asal in manga marang ini, alam, tamaraw nila ini. So, kumaun kitaniyu manga taymanghud marang ini, yari kami ini kumaun kid-kid ini. Pasal yari kita daig basurahan ini na para way na pagproblema magbugit, pa Ismarang na bugit ta magtimari pa kuwan sin basurahan ini. So, kumaun kitaniyu marang manga taymanghud, mataud marang di ha Karagasan ini. So, kumaun na kitaniyu, iban niyu kami. So, magsarang-sukul kita kan Brad Hadji Hatami, iban Sis Priselda Hatami, namimi sila marang na asal dayn di. Amun pagdatung namu' ini hat magkaun na hadja, yari na nagkakaun ini. Magsarang-sukul tuud kitaniyu kan Sis Priselda iban kan Brad Hadji Hatami, namimi sila asal marang iban sin gandum. Ready na asal hat na ini nagkaun, na yari na kami nagkakaun-kaun iban marang. Bintaud sin marang di ha Karagasan ini. Yan in Brad niyu Alsi Mansamboy. Lagu sin manga unu sin manga marang yan, ah. Tani yan, malimu' sa yan. Yan in chairman natu' Gakandilan, yadtu in unga, si Brad Hadji Kasbin, ha, tiyanghab sadja in kuwan. In marang, no, iban sin gandum di ara-ara. Real. Ayan, at kita pag-ubus sin nagkaun yan, lanuan ta in manga kuwan yan, biyutang ta pa manga babasurahan. Yun lang, thanks for watching.